Hello guys, welcome back to my channel. Jotono no dibor kaham. Tai khe ko town o thana hinwi pailaijak chwng char jona. Dol bo phaijak hwnkhe ba char jona wngkha. Hwnkhe lummani ko miya video banaya khai maliya, video bo rwi maliya. Hwnkhe tini bo bokhorok sama rok bo hamya ko. Kongrai bo wngkha kisa hwnkhe. Bo kwlwi bwsa, darani bwsa, ri kwchak. Hwnkhe kamchwlwi pai phai, kamchwlwi pai phai hinwi ei jalogwi tongkha abo. Tini phungo bo call khai hor tong. Bos phachiri bo pai hinwi. Tini se phachiri hinwi tongkha. Hello guys. Nokho bai khe ko, tei masa to nokho ya ko. Hwnkhe abono eko banta kaisa pai tongmani. Nainai gra na kaham da mano. Emne khe ang kaisa naithokjak phaimani tongo. Ko waisa phuru norok bo nukna. Oi! Bo nukha na waisa phuru Reliance thang phuru chwrai rokni ri phunukmani. Yo jagani nang kaisa naithokjak phaimani tongo. Hwnkhe tam colour. Sida. Watwi bo watwi watwi, tini khe chwng da matham yok ma phailainani twi o. Twi lomwi. Paiyawi khathai. Akhe gari mankha, gari bisingo aswk baijak, tei khe masa nukjakliya. Ang dress ma jago. Amo free se. 3000, 5000 jora twi manani ba. Pailai kha ba khe, o ATM o rang kari tongo. Bishal o se swkang phailai sio, bo Bishal o hapna tongo ba. Khe oborna ATM rang karina thangjak. Hapgrana tabuk ayang khe tamjani building sram tonglai. Pink bo naithok le. Hai sala khi bai kha. Rang tongwi borok khe nana hinwi nai tonglai tiro jani sapra ja. Kwrwi bikhara, bikhari. O kuphur naila. Pink re re da. Naithok kha le. Naithok kha frock. Ha? Bwsa sa. Dudh hwnkhe omtwi chikon muthung hwnkhe kutugwi kwsaro. Omo nukhung khasina kho hai hinwi mairang rok paina nai tongo. Omo naithok. Khub naithok naithok. Yang khe papus naithok. Bwsa? Bwsa? 99. Colour naithok. Kori lunch nanai hinwi tongmani kwlwi bwsani manjari. Hinkhe o jaga se naithokjak kha, hinkhe bo o jaga ni naipaikha. Hinkhe tabuk bo bill khainai. Bon bo manwi tongkha ba, hinkhe bono bacharwi rwkha. Selero ang khe bachanani hinwi. Ani hini kwbang kok boni kaisa si. Mangni rok khe baira bor khe bill khai thangkha, hinkhe bor khe lerjagwi se tongkhe jodi phachiri hinwi call khaimani tonglaikha. Nokhorwi phailaikha ri kwbangtwi. Hei, paya borok lerjaklai, mungsa se bill khai nokhorwi phaikha hinkhe lerjaklai tonglaikha. Bag buk nalaiya chwngkha, nokhorwi Sira naithok naithok khe phalmani nukmano swkang simi. Naithokjak swkang bono khumno. Himwi thang siwano Vishal ni simi hokar ora hinwi hima se kwthwi gari se malai rwna riyang kirima singsa. Takhe Suguntola o ri nai tonglaio, suit nanai pho dol masa hwnkhe. Ri rok paibai khe hwnkhe pani puri chalaijak hwnkhe chai thanglai siwano hinwi. Omsa bai khe nogo thanglai sinai tak chagrana. Riska kalaikha tei mangnwi rok khe riska naithok tonglai borok hwnkhe chwng bai jaga miliya khe borok kwnwi chwng kwnwi thangwi tonglai tongo. Sok pailaikha ta khe nogo ma leng suka. Ani bokhorok samani ma wngkha o rubber bai bwkhani khaikhe teibo sao ani bwkhani. Khe nongno phunukgani tabuk. Hwnkhe tabuk phunukgani kaisa kaisa khe ang tam tam paiti haikha. Ani phone. Omo ani banta khe kunu kwrwi se chwrai rok bagwi ma. Omo kaisa. Bwswk phaisi di pho pai hinwi tini pai tini phaidi hinwi call khai ang tini call khaikha ta nogo. Se kok sahor bo hinkhe kwlwi bwsa ta darani bwsa kotor okrani. Bwswk phaisi di pipi hinwi hai phone khai ani banta kamchwlwi ya paikha hinwi pant paima hinkhe to phunuk hoka hinkhe bono. Hinkhe bo juta order khaimani juta light gwnang abo hinkhe khwna sok painai hinwi sahor. Omo kaisa nakha. Hinkhe. Omo kaisa. Omo hinkhe dara chikonni bwsani banta. Omtwi hai omo ang a chikonni banta naithokjakna manse basui no video call khai phunukha ta se bo naithokjak wngkha ba tei masa dara okrani bwsani banta to hai. Same same. Bwta buphayung sola sola khe kanthwng hinwi twi phaikha ang bo same same. Ani bagwi mo hai side colour tongmani ani bo tak phano tongkha hinkhe chikon thangkha ani abo hinkhe ang kanliya. Hinkhe ani abo bo ang chumui mankha hinkhe chwng tin jona same same chwng kamo. Aswk tinta o charta. Kotor ni bagwi tinta, chikon ni bagwi kangsa. Rang kwrwi ani bo. Paimiya bisi. Ang Reliance ni se nugwi naithokjak thangkha omo. Ayang light chakjak hinkhe bisi kaham khe nukjago. Tei kisa kaham khe nukjago. Reliance ni nugwi naithokjagwi painani thangmani se ang swkang naimani naithokjakha hinkhe ba ase. Aro hinkhe kangsa se 600 taka hinkhe ba. Oro le 300 rok hinkhe se kangsa manwi thango hinkhe ba Vishal o le hinkhe ba o jaga ni nakha ta. Kangsa mamani chakhuk tin charta mamani hinwi ah jaga ni thumui twi phaibaikha. Hinkhe tak ri rok change khaigrana hinkhe tini ni ani o video joto nai sinai. Norok ani video bahai wngjakha comment khai sadi kisa hinkhe. Je ani channel no subscribe khaiya kwtal phano tak kwtal nai tongo hinkhe subscribe khaina di. Hinkhe jotono no sari kaham sari wngwi tongkha. Hani hai ko tei kaisa kwtal video malai lai phano next video o. Jotono tata.